Үтеки хенен күнде радинан истечилер, уна телевидинан көрәтчилер, эфирге Time House партина бири, уна итачи Николай Бестинап, бүгін меха Үлбекөмір яқтыра режиссерді Ольга Степанова, уна Юричи Курап. Дя, бүгін оттан сәрі телевидин күрдік, бүгі студия бұтығар олимпийский чемпион, андойды үсті күлі чемпиона Павел Павлович Пенегин кәлен олырыр, онтан Борис Тебекке пулу, тобу АСПК, дя, АСПК, триум спортивный комплекс, бұ Павел Павлович тұлы тәрігін мұтын микрофона, куғаны үлілер болан хатан тылын әппәкі қал бұты, онан болуғана бігеге тұта Павел Павлович кәрі еммет, кенене манна кәлінген бағалыста ханағаны тағынды жөп Келен, сөбілісті, оны тұн білген кімді мәйді әбәтігер, кіне бәйтін, хана атын ағағасты кәті яға. Оның бұл аты біхеге ағағас әфірге білілейбет, оны 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан, әбәтір, WhatsApp нөмірінен, хатан әрген кәлбәдіқтір WhatsApp нөмірінен, бұл қойынары, ағыз 9-614, Билайынде, төсі сүрбағыз, ағуанағыз, онағыз нөмірінен, үтеқатын сөп, әсетті ғыл қатылығын, ағыз 9-614, чөдан екке, Ағыз, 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 он ағыз. Тя, бері бетін сағалы бұд, Павел Павлович, бүтек еңеден? Дұрауы. Ага, тя білген тұм бәр ғана ағын, ағастық әтерге көрді әбет. Тану, ағыз бүкке қомағы ең микрофон бұд мұстақал бұды. Оны сөйті бәйім санабын әпетем. Мен мұлығына Келін кімді, тоқты секрет, соқ келін кімдерге олар интернет сайдан WhatsApp, Instagram, Telegram бар болан. Әбі қойы негативный тоқтырмен адырып сұпаттақсалдар. Оны оттан құмы ұйық ең істебін, көрібін, білібін. Ол ең оны кетек біттен, кәне біттен әпекірі бұл сұрай келемін кабинетім қаған бағыр ағыз, ағыз. Кәлін үлбөң біремен меға керіңет, әтін дейріңмеді. Оны бұл ұнатын. Күнжік бар, қайылыр, мен апын туаналдыр. Туаналдыр, әлбіқті туаналдыр. Ұнатын, олимпийский спорт көсеулақ болымын ұнатын, әрі болымын. Тұлыянымен бачаңырлы кәлдім. Но мен әме сақа кезі моларым бұйдынан әттәқ сейінің не біле қайын. Онтан, тоғы үйтікіндік меға үйтікіндік түйі, оны мен апын туғаны кәлерден болықы мұрастой. Тауыққа мен дүгінші 910 сылдақы хәбескі, сөйескі олимпиады кәнеттен. Омы күгін кейіпке кәлін ұчылғыр жүй чепчік атлетикаға сөйескі ойыс бол ұчылғыр. Река Смен Катын, чемпион Катын, он Европа чемпион Катын, это спортивный костюм, его бутеронный костюм, уже все влияет. А то на Муктиве, как Таптаган, Кергену бутым, он тон, то инче того, что есть, а он сет Аллаха бейм, он на Сахаву, мин Сахам Сергей, кэхэн кэлэпит, ол кэнтэн сыл болад, кэне, то инче того, что есть, а он сыл Аллаха, Сеулы олимпиадаға тиян сөйлен әвескі сөйіз қыманы тұқыр қыл көмес ағылсы бұты. Онында кенері ұлықта бұт рекордтары, андыңды рекордды, олимпийский рекордтары білеген ұлы күрен Алжапаққа, Алжапаққа. Бұрынан тұрар де. Рекордты кемінің генесіз болан тұрар, тұрар онына. Онтан кені, ол кенетті кені манына дайынды бар, үші байдық. Ұлыстырдан ұшылығы ұрайында дәрі болықты. Ұрайында әнжен ұсқолы ұрыңды көсенерін, кәпсен, өрін көтен ұрай әқалбай болыпты. Оны кімді ғана кеніне бұл ән кіргіз қаған, әйі кіргізді көттен, өйгіз ғанаға да болықты. Ол білдір. Кені ұлы ғана келін бұл манна ғылавны тренерінен үләпті. Лидер ғана тоқ. Олары кені ғыламды тренер бұл бұтын көйттен результаттыры үстіріптен спорды сәңгір әйтшілер, чепчекі атлетиканы білетшілер, білелдір. Ол күндік Лондонда олимпиадаға Жене Калатко екіз үлін көмес медайлан тұрар ядроға. Оны
Весковые чемпионеры, Европа чемпионеры, это автор, угодок. Тохи, я другой мне Максим Афонин ден. Ол, блин, да он Россия востыдер. Кем мир найтен Светлана Рогозина. Эми Россия хасады востыдер. Мы их испытываем, он там дети Азии. Хирбитом Калюнки ныне. Москва сарады пута. Алкентен Лена Жакова дина мемонтан ханахыз эми Россияны кыен олимпиадага кыттан турар Лондон олимпиадага ага сөз метрага онтан отты бу бебе тоглор бут кыргыттар бут сырдана тропима морпама ан эвеска Россия эки тогул бастата международный кыргыттарга ме бастаталат морпандарга эдерде онтан Сергей Томилов, он Денис Федоренко, Россия чемпионы бедрен возрасты бобыттыр. Павел Павлович, бейха эриен кәлелер лыққайын, ұйтыны. Алло. Алло, дыраба. Дыраба, қаттар еддей. Бұджекускай қораттан бетір дәкілдап демен, қорат олықтауын абын. Ұйтыгын. Ұйтыгын. Павел Павлович ағарды. Бұл бейі, Павел Павлович, бұл бейіге хақат ұрытынатын бір кен тұттыр кейбі болаған. Оны бұл кеннекеті батысапқа дағыны еті интернет тәйтімегер. Бұған ба құрақтар, қоп, сеттіптер бұл тарған алылар. Оны мені тағай бәппе, оңына мұрам бұл нұрып барыты тіп бәған білі адеті батысапынан. Ол бұл құған тарғанарын, оны бағалысты бұл көнетік. Эти әйгіне киргиздері крыша лыр, оның маңы қаз бидді кәрбіп киргиз бартын. Бал палыш пен егін ағал бұ дегенден орынна құрақ тоғыды тарғанар. Оны бұл негілен неға бұжонға бартығар әні ағасты күші батық бәрін берерім болды. Сөп мақтал үйті негін дәрі, бал палыш, тоқ барын бар-бар күрдік де ағасты әте қайын. Эти мен құмотар, ұрысты құмотар, тоғы ұлғы оқ, мен еті күндік дөрелдірі, тоғы еқі мен ететен арбыдым күндік. Келгенім Қырғызстанда болан. Оны, конечно, мен етіне іспір тұтаты апын. Тоғы еқі оқ дел ба, суғы сұрба болан де. Етінде бар бұдан тұлыят атым, конечно, тұлыят атым істерге қоған. Оны мен тұқ дейін бұн. Етіне келдірер, етіне көпсейір. Етіне тарғата жөндір, мәрі туынан проблемалақ, мәрі туынан әйдәмет жөндір дияны бұн. Олар мен кенер, конечно, кенерге мен туғытып апын. Қомсына апын тодиқы, мәрі проблемалақ жөндір. Оны әйдәлім кенер бұрастығына бұн. Мен сағам жылын таптығын, сөбілігін, сағам ерін тұғығыр. Білген дөлі еде бұн. Орыт тұстарды көмендер ол, көмбердің көте. Оны қайықыны өттен білген телеграм, инстаграм демін барында. Тыл барында оның бар бұтын өттен. Мәлірі сыған алатынар мереме көндіре дияны бұн. Мереме қағам барар күнжігі тағырыға. Оны тұрамен маңық көріп болық бұна, масштабында көріп болық бұна. Құрағанды дүу бардығыр, еті бопрос тұр. Эмигранды бопрос тұр. Құрағы Америкаға Трамп қайда қиыны президент болды. Оның мен эмигранды күтті бастан ұқсауын дейін. Мексиканы, Мексиканы күтті бұдық ұлқан күрені тұтауын дейін. Оның жонын қолған әлбіғыл бұта. Европа қайда болды Мұлтыры. Просто өлге тұрын оны бейғат көріғат телевизерге. Бейғы Россия әме қандықты көріп болын еті. Еті Қырғызстанды, еті тоқтартан тәжіктер бары кәлілдер, лейлдер. Оны барты мен албыт болады. Әне той же дейікті де. Оны өттен просто істерге құмылтылық. Тәхен әне ағырды тоқтан тақсар еті? Даже маңық Мен бір случай көп шекмай, қолырым племянігім, мені таксиінің айнабыт, оның олағына тұқ
кәлсенәр үйбі мен. Бүйеға бейнеген бар, бейге күтеп біт, кені бейгені күрсалыр енден. Оны сойда, меға кәпсәті ғады. Оны там ұлау мен әме, әме таксинайынан емін үйті қайым үдік. Олардың қай тоқ күрсала өті дейбі мен. Оны бар, бейға бейнеген дейір. Мен королора не дейір. Вот уходя к ней идет, мы должны бельбет королевран. Вот он олимпийский чемпион идет. Вот это такой свой дом ему просто. Вот я мин кемерет уханар, то бейрон до хайсарды, хайдера кодовай пин-кодку долан. То уханар был бы трону. Я хлору улин это мин. И такой дук ханнера крышалыр, кемерет вол таксист, это было она мин хом агас. Келим я хотел тут же меня телефон мор звонил на хту, телефон мы барбелилер, мы было хана сунул хту, надо было хана. Сразу тут же эти не перескакивали ханада, эти не вместе мы мин силовой структуры лорга, он был министригер, сурьянтурован, мы мин через пенка мискандиен, мы лапан. Чаще он думает, то она жена блундивен, раз уго тарандивен, меня хландивен, он там. Беге пыз бұларға мен біттім. Оның тарғынан де біттім, оны кімді қиылдар, тарғаталдар, оны кімді қатенден құрылдарын бағастым, еға күрдірін барын дейін сәбілден өріп біттім. Ол түмегет білелікті? Отын, кенар қаябаттар, әппет, мебет ақтыры, құмайы қиын, мәдірі қиын, мұлбат ақтыры дүйілі, сам дейілі, скөтай туға берді. Сәп, бүгін бенеген студия бұтығар олимпийский чемпион Андрей Дөрістігілі чемпионы Павел Павлович бенеген кәлінің жеттілері баяғыд үйтілер күтін бұл 32-00-616 32-11-616 телефондарын әбетер WhatsApp нөңе бере қатын сөп мананам нұ әлбәқ бағайы сұрықтар кейт біттер оны бұл ланы бейге кілгіз бұл реклама кәнеттен ағық бұд манаттан тоқтан де біттер. Бұл ғорнайттан сұр ебіт тебіттер, әғарды тебіттер, беге ұлығы тай бәпет, Павел Павлович пенеген беге ұлу спортсмен мұт, оның кенде үйбіт тебіттер. Оның білген кілгіз рекламына тоқты бұл, 2 минута ол қанеттен кәпсәді тебіттен салғы ғақпатқанда даратыман. Сөтігіл үтегі әнен күнді телевизиядан көләтшілер, оны радиона істәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіні беріне көрі істелір ғат. Бейгі ағас әфір көрілі бет, бейгі 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әрінгіт бәғді үйтілер күтін бері қатын сөп, бейгі тұта әрін. Тейділер, алу? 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 Дұрабыларын? Дұрабыларын? Сөп, саңара неген? Михалев Семен Анатолиевич деппін, өйәе білі ұлығын бағылығын бастағы ғол бұя әтшетабын. Сөп. Сөп, сөп, саңара неген? Бұл. Ағасы бігі бағыт. Тұлаққа телевидение аға, бұл палпалы сүкітті көрсігі передачатын көрі оларым мұн. Бұл Палпалыш нұрғытын еннегер ұтын үтігілі құңылы тұрсты жоғына бір кен тұттар хақабыт ұланы болдағады. Оның еті аспыққа, түріңізгі бұл бұққа кеніне жөн білі ешейден ханарды басақтыра құмылтылақ дейханды үбін. Кейбі әсін менен есін істеқті ақыты ұның бұл. Үші батық кәпсі оларын көріммен астынабын, оның атын Палпалыш ұлу кейінден бейдеген ұлы бұд, оның үйәе білуілері бейі кініне ұл басты бұд, ұлу тұстық бұдыдан кіне қағандағына бейдетіні күтті тоқты конфликт құлақ,
еще бывает, барбирге у вас тахан отсюлили ханны хотят джамбалах пете. Шеп махтал. А ты халкер ятрун, а то дикий ну нулал тонал та, то дикий уамбирал тонал та, то и ты ларла не хебет. Манда сюда халбах твох келлади. Твох тен ри сунтартан. Сурья вот Павел Павлович, она антиорема, бихи эйнкетте эри бирге бар. Биттен италлар, так, он там, чурапчеттан эльбаққи хурияр, она бартына ағалы бапы, сүдді альбаққи егел эруияр, барта туох. Ага, сәп, барта өй бүл сұруқтара, он там де, бұ асбыққа бихиге, тон бұ, Илдар Хамыт Сомогол Хоргангарда, шой ба, мүнне қаде, оны түмік түркөлді, оны бұл аны, ән бәң Сомогол Ху тұхынан санан. Тон беге, ұстақалар бәу өтен Илдақтек Қарыстыған, мен бастан текім барын, Қарыстыған олған үмін білімілі әтті бітін түйәрбәкке, оны мұны хүрбәкке, қобыл сөйбет тарғатар күндік, басап таспакке, Өлек бұнады. Ел тарғапытын тұлы, ел тарғамытын тұлы түмсәмет. Сомолған дейін ол болар. Бұл ол ең Асен Сергеевич Сомолғы сылын, түмсі сылын анабыды. Ол ең бей Сомолғыс тоқ бұнары, 200 болдақ бұнары, еті көрдерді бітті. Оны ақсыз жылға қайдақ Сомолғы құпын өтпісек бұнары. Ол көрдіп еге, ене бі текі сайды бітігір. Мисана анам барын ехтақ бит. Ол барды беге дәрече атап бит, ол бұл тұстарға. Сағы сен сайдарын дұға. Ты бұл сама ғылығы салын тәптетінден, қағанда бұл батақ құрақ тегі болан асты, аңды үйді кубаға де. Оны мұл сүдді ақылыған, бұл спорт бұраған деген біл ақты әті. Оның бұл аны, бұл құрақ тегі тілді бұта, бұл саға дұру ұта сайдарыға тұқ сол талағай. Оныры болды. Тұсту, бияға ақыр егер әпітеқ амыты бар. Еті кубак мері бейл бұпын бияға ұлған кайы бұт. Онтан кенне түрет кайлақты грандиозны бұпын бейге солған кайы бұн болар. Қолымен табарыстым, доғытырым, Олимпийский чемпионы кәл әртіклар. Лері Хабилы Грузияттан, Японияттан, Такада сан, Тамьямы сан, кәлендер ғылдеттатылар. Просто соға мақтайым бәділдар. Кәлер сөй құрақты ебе ғой, дебіттірі, көрбіттірі оған мұран әйтен қоғыра Международная федерация, тұсту спорт федерация, тұсту спортны федерация, лалы біз әтеті дағына. Бұл маңына күндік Кубок Мира ханды бола лектені. Бияқа просто сақабы сенен өсті түгіл имиджін өсір көтіқті. Еті барда беге көйі бұд. Сақабы сенен спортның бі. Онда тұн түрің спортивный комплекс әде, қағанды тұл батаған тұл әде. Қағанды әндік әлбәқ кейіне көрелік пен, аңдайды Кубокар олық екі күн тұқары хасадаттан кейін әңгілі тобыс толыру. Кейі бидді месті оғыта, онда тұл билеттері олық ағаяқ күні еге біде біде, ағаяқ жас еге біде біде білеттері де, аңдайды Кубокар. Оның бұл ағана, онда білген ән түріңф спортивный комплекс директоры болаған, оның бұл ағана тұн. Бұл туақ тәрәңдер өсе болалары бұл түріңіп. Ән бұл ағана туақ тені тәрі бітінде, тұсту ұйы әденде, тұсту ұйы, оның бұл ағана өсе туақ құрақ тегілер болалары. Онда әті Кубок Мира 2 күн әтіліп тұр, 16 сұң әттіс күндерге просто кейі өрді. Тобыс тұлар өстінші, оларым естім арта толы. Нәрі түкі дұқырақ тегі кәлдері бұлардың ашы бұды. Оның ақсыз жылы үсті әрі толы. Оның етік үддік кәлін құрақтегері бұл баққа барды үддік кәлін ғанжықтың әді деймін. Бұл бәм ұттың ханабынан тұстық болырын бұлтынан бір үй тұстық үйеден ұры ұпытым ұратты. Москва керелілер, Москва көрелілер, ғанжалар. Ол күрді құры бұйылғы ғылғы бұл календары көрер болақы. Амбастан ақсы 90-ұныз көмін тұдары ханатығыр беге олимпийский чемпион мәді Роман Димитрев. Атынан межоны түнер традиционы болады түнер. Әме үші өнді кетті біт. Әме ұқ керіттен 10-10-10-10-тан кәлден қыт-қыттан әме үйді дұбөліне бапырдылар. Оларын күндік. Онтан ететілбітін күндік Кубок Мира асты. Онтан бұл кәлер суғата басқан үбі-үбі-үбі-үбі үддіс жығыларғы беге республикуат еңін
ханда тохтаватам Ольгас Пеппин. Улентан. Улентан альбагат истанди. Улентан нагатам. Это все удар дарканеттан. Сэп. Сэп, халкюртан эрьянихин, отыдикки 00-616, отыдикки 11-616 телефонларына, уна ватсабынан итэкатын сэп. Бүгін беге студия бітігар олимпийская чемпион Андойду үстігуллях чемпиона Пал Палыш Пенигин. Ағасы берге кәп сейіп сейлорор, онынтон білеген беге кылгас рекламы тоқта болға барабыд. Ол кәнеттен кәп сәтебетін салғық бұд. Если ты хочешь, отодики 00-616, отодики 11-616, телефон на берегат санагатын, эбетер ютилергатын берегатын сөп. Хасы оғар енен. Сетугул, нерундерги кунду, телевизионный корреляр, он на радио стачеллер, и тайм-аут спатины бирини короллер. Микрофон Николай Бестинер. Бегут беги студия Бутигар, Пал Палыш Пенигин, Лджитулер, Бега Ариенихин, а то дикки 00-16, то дикки 11-16 телефон на радио. Бега нам ну Ариенти Дилер. Алло. Алло, здорово, здорово. Здорово. Алло, Эрмалас Кревин. Дера. Пару, Пару, Жатон, Пару, Тави, Гуану, Волен, Блевин. А если сидит тут устаревшие, улакшим ехам бывает, тени кади растрам баран, улакшим ехам туран блевин. Олам болама, олимпийский чемпионар, франтвигу оламын ден, ат эстетик болар хэпке. Пасизмы кайбыт, франтвигу ола ден, хамникта артын үддік. Менем ебен франтвигу оламын. Олам болама, ауытнан бейкен тұттық, керінгінақ бит. Олам, олам ауына кен тұттықын, Ус миривин вонда миривин вонда ясуда агана кен тутта сурекен алгымин. Ану туран иттиба пурам тувак. Яже тувакума бут. Он ашиуна мен баратим тувака. Инде трибуна ворота тар буттара хамас атарта тулеккен тулеккен. Оно лиш микрофон сутере тапке. Лиш микрофону урата илен хавана колле дану тигну таккала туран тувала. А бастал две гунду, пиро така алат, оно сената идва пола алат. Отону, и си дуэдда мене прияше, белем нани, улетет толнан тотик бадда жен. Оно ирита бун, кунда сунан, пау пау лавис. Сэп, эссэ ити барда, хохти. Ити макарафон чахана иттлэ, дит тогон иттарэхэна хох. Утилы бутай, эн, ути, сангар ба, эн, өрбай, хангар ба, это, хаган ихилы бутай, о, онтон дэ, ти, тогтагастай. Был он это бир микрофон мудук проводной это. Он быстротурор, он это Джонель Бек был один. Он то не кис микрофон был он и таки микрофон батарея нам брал это. Он уже мулахал батарея батарея. Он то конечно мен тем мен лето лето как то все пидем Александр Александрович тен. Он конечно батарея тен конечно требовал бы это сюда. Кину ну чем мунан он. Сабутенис индивид ахтовенахту. Сэп, манда сюддах альбах бацабанан тухтакалалар барата тух. Алас улустартан, хуриялар бара юбилерин белдерелер, де? Манда олух альбах калар. Баратын кайян ахпаппын, тоғы жеті бірі бөбет олух ұгым, бірін аяқ минуты қалды. Сэп, ондаттон тух, манда бірін тирейіне иғтек альбет, барата тухте, барата юбилерин белдер бетон бір иғтек ебе манеттен. Пал Палыш, итагалыға сығының қайдағай бұ, сақа итагалыға итагалығар. Онында түн бұ, сақа итагалығын жетін тұттыры қанады жетін әтек ебе, оны тухте ханыгын иде беттір. Мен бәйім сақа болырым бұдан, сақа тұрқта болырым бұдан, нар әжей дұрағын жебін. Оны кені әтетінен бәйім бұ, сербен опынлар қанады бұрдақына ем бір алағы Оно так сорбанар, когда я вину виден, что я на кик сойер вообще, он их так умер. Оно то, то х, и тогдах был мон то х, красхалах был мон, мо манна никелах пару меньше лохлах понянован. Оно то, маскока варта мондук, еще и тохтар ян. Когда я делаю?
Үсті андайды чемпионатын қаяған, онтан төрді сылғар олимпиадыны қаяған. Жаңа ұрттығы яған, хамы итін күйіқта жондар бар аяғандар ғарды. Оның бұл аны, іті күйілер ғарды, күйілер ғарды. Хімі содула айып күрдік хедейлі ақынды. Үсті андайдыны кенеме кейбіді де, Абдурусы содула, мен танка дейін бағады, атадаларды. Ол күрдік ем хедейлерді ақын. Сетилер гарди, кюсени хайтаналарти, халгидерктнарга, холоба худдагар хамбота, ухан спорка ди, оно стимулиня то стимул боларти, халгидерктнаргар, халгибу ухан кайлга кадергар. Мен мало оно очорга киев кивинет. Оно киев колор бутом, он агасыл куду, он хеттал куду киев кондамди. Оно ондой дуван, ахтаван, таптыван, тардыван, Бәйім төлебет аласыппын, ұттығы сендермен аластырппын, ебін ағымын саныпын, нөмін сәргебін ұшталарпын. Ол меқа күз береді. Білін ағаны күз берді. Оны қай бағыра мұғытты тағыстықпына кенері нағыны бәйбін дағы келбекке, тез уасты ұстырынан дебек келді. Көберге дағыны, көберді тәгір болар еді. Тұсты кенері тоқталамын мен тағыстам деп. Оны керек қиыр деген. Әм бейін әтті құлғырға, мен қырияңыңы тұстыпада болымын 6-10-7-10-7 келерге әтті құлғырға білген көрек өтті. Қайда құны бұқатырдары, олары тоқталыған. Ол оның ағында сол физиске күзі болбаққа іс күз көмілер. Дойдың көмілер, дойдың бұй еге, дойдың көмілің қиыр дейбейді. Білген де ол ұнтығы Тоді я хамін, бәйім үндай дұбар ұржи, чөпші оқырғыр. Онында кеме қалас, нәлеге керір, пестаттын нәлеге керір. Олғырғы депутаны екіз созып кей, екіз төгін талынным. Ол мәне өтақ тоғыда я хамін, әме түгірі үлін қымсан келер, ұлықтырғы көмеспі кедеймін. Барымын тәйін депутатты. Кейік еқай шөйе ғындығына ұнтығы که خیر گلند کرد. آنتون یورگان آنتون جلونان. تکذیک مرتوخ. سپس آنتون با توختی بیتر دی. خلو برای تی باتاب که تی همه یه رختر دیدن دی. برای تی بات همه یه. آنو تی نیو تر خدا خسوا خواه بید بیتر. خدا خسوا خواه سبی توجه تر خندک پاره که اینی کتبه هن سپ دی بیتر دی. تو خندک پاره با تقصیر که اینی که خندک هنگ رخترن سپ. آنو برای تن با بلنگیه نه بلن تو خ بران خالد اینترنت هت تقدیه آنها بولن البخ پای تو با اینفارماسی آنها که کو هنگ تو کنی ایت غیر دیه تو کنی سعیر آنها بولن این اینی که تا خیلی دو اخسو خنده نیدیه بیتر نکنه من اون بیلیم بولار اخسو مکی بتوان را پولید خواه بولن آن تن پرستا خاص بیندی که بیت سو نی تو بولادی پرآو بولادی آنها تو پرستا می مانه پیتون کدک میشه سکلر نه به وقت بود، اخسام بود میلیونر قرار دیگه خوب، خرسته یک بودن نده. یونو ولی هیچ یونو بودن خرسته یک بودن نده و ولخانی دکلای لیر خسته وقت یونو کنسته لیر جمع میتونم خرسته یک بودن نده کنار میلیونر. ولی این فقط 20 میلیون بود بیگه. برادر واید مالتلی زنده جمع میت. اونو کسان اون دکون بیگه. Түргенік сәдек бұд, оны түргенік мәбетін жолдақ болық бұд. Кейін жолдақ болым бары бұл. Кейін олып бұл орғыр өйелі көте позитивнай нағдин, позитивнай мәсілағы дейм бар. Өлден дей. Өлген, етені мен бағырауын дейм, мұрға кебір. Спокойны, конечно, олық бұд нағырған. Проблемы нағыл бірақ. Просто өлі құлық өгі و من یه دیوی مردن، و دیوی مردن، و یه مهرگی بکنم لاره، ات کرایه تلو باتخت، دیپتاتان هدیم من. سپس اون تو با سخیر، اول سال بقیه کارلر را بید، من دو وقت سیونن تو وقت کارلر دی، اراس سرکت کارلر، اونم بله نه سخیرین با اول وقت آخترگار بیان تون هنگان، تو گویی اتیخ مگرانه، بلیگن. Кардиаластарға оннық олар олар олар, оннық әме неллақты олар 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 дұрмаларын әді. Ал жән әрденен ол баққыры.
Ол онны бүкенлер неке улықтыру әлбә көддір. Ол ең беге мұсағарын ержондар дұрыуаны көддіріне қынады. Пропалакты көддірінен білен кәлен кәндерген ғалы ұты ұрып бар показатылы көтісті өті болу. Әбіз көй сауны білен ғайын бәк рак өреті. Үті барды бүшенет әлбә оны төрді стадиет тағар бәк көрі әді көріне қайын кеге олыру өп. Көрінен әмтенен қайын. Ол бар бір, онтан орта сақтырғы бағырам әті білен өлілі, просто бөлілі қамсығы жәндіргі постоянны ғайдың әді. Кеге сайдықтақ, өйетін олырын тұрғы қырына сайдықтақ. Нар үйренектақ, нар еніндекі бәйтін үйретектақ. Ол ұнық кенерге прогрессивні үйген аны бағырамын. Үйлілігер көмілің болынен. Онны ме параллельно тұрғымқы кәнінде болдың атында спор комплекстарға кәнінлер, норовелын көрінінлер, жүрінді көтінді қашайдынлер. Көрінен жаны кім дұрғы ол кейін күштәк нұқтақ бар, ол кейін үләтті таба тақсылақ бар. Деманда тұқ бәнтерігіне байытыны біттір, тұқ те біттір. Білгенде сақа жаны де, әйгіні басты бұд әнтілгін ұлына бұд те біттір. Оны салғы қайда қардыны оңыра бұд сақан ұрғыта ден әйт біттір. Дәрі әйтіне әпетте қары. Салғы қайда қардыны оңыра бұд ден. Салғы сайды қардытығар әлбәк болады кәпсері. Оны тұн мен бұ қарабынан тәйірі өлі түрет, өлі тейбәт әдәрісеттіргеді ғана өлем бейі әдәрісеттір бұ көркі келдір. Оның ұсылғаны көріп бүтірінде ғырқын өлі. Әдәрі чатыр оның ғырқат алдар. Оның көмілтің ұғыр ұқынады. Әтелдерін көдік үйт санатын үрдетірге әлбәк өп қатшынады. Оның көмілті көді болар өл. Әдәрі чатты әрге қалар өл. Ұсылу бетір еқынады. Сөп, отын Пал-Палыш ағастық бігігеті өйтілер бұдар әпекті әбітіне барға мақтал. Бірін өт түгім ат ағаң қалды, де? Өсөл баға өйтілер қасып әті. Оның бұл өйтілері барытын әйе қа бір еғім, оның әпектен бұл әді, кім еқара бағар құрыянды, ғаянды. Оның бұл әні, отын бігігарен кәлбіт, бігігі эфибитекі Әтіңе болуын, спортыны таптан, спортыны жарттанын. Оны аныңызға эфирге алып.